ହାଏ ଏଭ୍ରିୱାନ୍, ମୁଁ ଗୋପାଳ। ଆପଣମାନେ ଦେଖୁଛନ୍ତି ମାଇ ଇଂଲିଶ ଟିଚ୍ ୟୁଟ୍ୟୁବ୍ ଚ୍ୟାନେଲ୍। ତ ଫ୍ରେଣ୍ଡ, ଆସନ୍ତୁ ଆଜି ଜାଣିବା ବିଭିନ୍ନ ଫଳମାନଙ୍କୁ ଇଂଲିଶରେ କ'ଣ କୁହାଯାଏ ବା ଇଂଲିଶରେ ବିଭିନ୍ନ ଫଳମାନଙ୍କର ନାଁ କ'ଣ। ତ ଆସନ୍ତୁ, ପ୍ରତ୍ୟେକ ଫଳର ଆମେ ଡାଉଟ୍ କ୍ଲିଅର୍ କରିବା। ତ ପ୍ରଥମେ ଏଠି APPLE, apple. Apple ମାନେ ସେଉ। Jackfruit, JACKFRUIT, jackfruit ମାନେ ପଣସ। PAPAYA, papaya. Papaya ମାନେ ଅମୃତଭଣ୍ଡା। Grapes, GRAPES, grapes. Grapes ମାନେ ଅଙ୍ଗୁର। Coconut, COCONUT, coconut. Coconut ମାନେ ନଡ଼ିଆ। Orange, ORANGE, orange. Orange ମାନେ କମଳା। Chikoo, chikoo, CHICK, chikoo. ଚିକୁ ମାନେ ସେପ୍ଟା। Custard apple, CUSTARD, custard. Custard APPLE, custard apple. Custard apple ମାନେ ସୀତାଫଳ ବା ଆତ। Granate, POMEGRANATE, pomegranate. ପୋମଗ୍ରାନେଟ୍ର ଅର୍ଥ ହେଉଛି ଡାଳିମ୍ବ। MANGO, mango. Mango ମାନେ ଆମ୍ବ। Guava, GUAVA, guava. Guava ମାନେ ପିଜୁଳି। Watermelon, WATERMELON, watermelon. ୱାଟରମିଲନ୍ର ଅର୍ଥ ତରଭୁଜ। Pineapple, PINEAPPLE, pineapple. Pineapple ସପୁରୀ। Banana, BANANA, banana. Banana କଦଳୀ। Blackberry, PLACKBEWRY, blackberry. Blackberry ମାନେ ଜାମୁକୋଳି। Pears, pear, PEAR, pear ମାନେ ନାସପାତି। Lychee, LICHI, lychee. Lychee ମାନେ ଲିଚି। Gooseberry, GWOSEBERRY, gooseberry. Gooseberry ମାନେ ଅଁଳା।